el lindo público presente, ¿dónde se encuentra? Hacia las manitos, arriba. Esto suena así. A ver, saquen a bailar, saquen a bailar. A ver, ¿dónde se encuentra el barrio San Bartolo? Las manos arriba, arriba, va, va, va. ¿Dónde está el barrio San Manuel de la Floresta? Alza la mano arriba. El barrio de San Francisco. Barrio San Bartolo, apoyando a su candidata. Hoy día quieren saber cuál es la reina de la comunidad de la Floresta. Arriba, arriba, las palmas. También un saludo para el presidente de Huaticocha que se encuentra también en la pista bailando. Alejandro Carreño, gracias por estar presente también en esta linda comunidad aquí en la Floresta, disfrutando la noche, pasándola maravilloso también. También un saludo para concejal William Vergara también que se encuentra ahí presente también. ¿Dónde se encuentra esa gente más alegre? A ver, ¿dónde se encuentra esa gente más alegre?
Huaticocha. Hace la mano a la gente de Huaticocha, 50 presentes. Porque no vuelves, aquí te espero yo. En la playa, en la arena, yo te esperaré. Porque no vienes, porque no vuelves, aquí te espero yo. En la playa, en la arena, yo te esperaré. Estrellas de la copia. Le dejamos.